Leia endale mugav asend, mine selili ja sulge silmad. Kui arvad, et võid magama jääda, siis pigem tule istuvasse asendisse ja võib-olla isegi toeta vastu seina. Lihtsalt pane tähele, et sa järgnevad 15 minutit umbes suudaksid olla selles asendis. Tu peo pesad üles poole avatuna ja hinga sügavalt sisse. Tunneta, kuidas kõht läheb nagu palliks, siis kopsud. Hoia korraks hinge kinni ja lase õhk välja. Lase välja kõik, mis tuleb välja lasta. Hinga sügavalt sisse. Ja siis välja. Nüüd proovi 2 hingetõmmet sisse. Hoia korraks hinge kinni. Ja siis hinge jällegi välja. 1 kord veel, 2 hingetõmmet sisse. Hoia hinge kinni. Ja siis jällegi hinge välja. Iga hingetõmbega lähed sa sügavamale, rahuliku asendisse. Jätka omas rütmis. Hinga sügavalt sisse. Ja välja. Nüüd lase lahti sellest kontrollivast hingamisest. Ja lase oma hingamisel lihtsalt poolata. Ja proovi seda mitte enam kontrollida. Las ta liigub omas rütmis. Tänane juhendatud meditatsioon on loodud selleks, et tuua sinu sisse sisemist rahu. Sisemine rahu tuleb siis, kui sa teed valiku, et välised faktorid, nagu näitena teised inimesed või mõned situatsioonid, ei kontrolli enam sinu enda emotsioone. Sa ei saa kontrollida seda, mis toimub sinu ümber, kuid sa saad kontrollida seda, mis toimub sinu sees. Tea, et rahulik meel on alati tugev meel. Nüüd visualiseeri, kuidas sa jalutad suvises metsas, võib-olla isegi rabas. Vaata, kuidas hommikune udu on katnud metsa ja päike sillerdab läbi puude. Metsamarjad ja võib-olla isegi seened on paremal ja vasakul. Nad lausa kutsuvad end noppima. Sa võtad paar mustikat ja jalutad edasi. Nüüd jätka oma jalutust selles muinasjutulises metsas. Kaugelt näed sa ka metsamajakest. Sa võtad oma suuna sinna metsamajakese puhule ja tunnetad, kuidas isegi linnud kutsuvad sind sinna maja poole. Ja sa tead, et sa võid sinna majja minna. Sa jõuad majakese juurde ja sa tunned ennast seal turvaliselt. Sa astud majja sisse ja kohe tuleb sulle vastu soojus. Kamin põeb ja laual on sinu lemmik jook ja toit. Sinu tähelepanu aga köidab kamin.
seal on elav tuli ja seal on midagi maagilist. Sa jääd lihtsalt seda tuld vaatama ja imetlema. See soojus tuleb kaminas sinu poole, soojendades üles kogu sinu keha. See tuli on tervendav ja puhastav. Tunnetad, kuidas su keha täitub rahu ja soojusega. Sa lähed kaminale veel lähemale, kui täpselt nii kaugele see tundub sulle mugav. Sinu tähelepanu köidab aga paber ja pliiats kamina juures laua peal. Sa võtad selle paberi ja pliiatsi ja kirjutad üles kolm asja, millest sa soovid lahti lasta. Lihtsalt kolm asja, millest sa sooviksid lahti lasta. Kuid selle asemel, et täna sellest lahti lasta, me laseme asjadel lihtsalt olla. Mis iganes sa sinna paperile paned, sa lased ta lihtsalt olla seal paperil ja sa lased ise endal olla. Ja nüüd, kui sa tunned, et paperile sai kõik kirja pandud või kui isegi ei saanud kolme asja, siis ära muretsa selle pärast. Paperile sai kõik, mis pidi sinna saama. Ja nüüd vaata seda paperit. Ära jooksa selle eest. Lihtsalt vaata seda. Ja lase asjadel lihtsalt olla. Ja nüüd võta see paber ja viska tulla. Vaata, kuidas see põletab ära kõik, mis põletama peab. Ja sinu sees on palju rahulikum meel. Ütle ise endale kolm korda. Ma olen rahulik, mu meel on rahulik, mu keha on rahulik, mu sees on sisemine rahu. Ma olen rahulik, mu meel on rahulik, mu keha on rahulik, mu sees on sisemine rahu. Ja nüüd vaata seda tuld, seda maagilist tuld, mis lihtsalt põletab ära kõik selle, mis sind enam ei teeni. Ja jätab järgi positiivsuse ja tervendava energia. Põletab ära kõik selle, mida sa enam ei vaja. Võib-olla on selleks mõned negatiivsed mõtted. Mis iganes see on, lase see lahti ja tunneta seda vabadust ja kergendust. Ja isegi kui sa kohe seda ei tunneta, siis ära muretse. Lase asjadel lihtsalt olla ja usalda, et aja jooksul järjepideva tööga asjad kulgevad oma paika. Ja nüüd lihtsalt kuule seda vaikust enda sees, isegi kui sa võib-olla on natukene lärmakas. Aga sa oled saavutanud oma sisemise rahu
ei ole oluline see, mis oli. On oluline see, mis on siin, nüüd ja praegu. See, mis oli, on läinud. See, mis tuleb, ei ole veel tulnud. Kõik, mis sul on, on siin, nüüd ja praegu. Sa ei saa kontrollida seda, mis toimub sinu ümber alati, kuid sa saad kontrollida seda, mis toimub sinu sees. Kus iganes sa omadega oled, tule vaikselt tagasi, liigutama sõrmi ja varbaid, sellised väiksed mikroliigutused, hinga sügavalt sisse, tunneta, kuidas külm õhk tuleb ninast sisse, soe õhk välja. Ja kui sa valmis oled,
Võid silmad avada. Ilusat päeva sulle ja naudi neid hetki endale samamoodi. Ja vahepeal võta endale see hetk, et lihtsalt olla oma mõtetega ja iseendaga.